Ntwasometigwe ogotera gete. Ogotera okwo ekware kogenda iga, Engoko yabuga, ninche korangeria ebichuchu biaye biaminyoka gocha, keria getaigweti Ekebaki giacha ng'ora ng'ora, kiara chimbaba, kiaimokia egechuchu. Engoko. Ongaro tibim! Ongaro ria! Wamama hai! Warembo ng'wa! Chai! Mpaka abasacha omwabo warembo. Mbarenga batamanyeti engoko. Kai, mbarenga bamanyete engoko. Bono ki momanyete? Ninkwane amange, nkoa more ongaro chikura, nkobekera more matiang'i chikura. Igo tora ase engencho Fred Okengo Matiang'i atotoma kobasorora, ntombasa komotiga getirianda. Abanto b'ekerenyo, ntobasa kogerera Fred Okengo Matiang'i ase ekerero. Mogera toboru noboremu bw'okoenda chingongo chionsi chi'ense eye komorigeria chikura. Ekiagera amatemu aya are motwe a tarehe ishirini na saba ekerenyo, aya namatemu Matiang'i abekeire. Momanyete bo? Omogusii nomanyete bo? Naigure mogotebigwa ng'a William Ruto inche nonde ekamati ya elimu ari bunge, Education Committee. Ninche ndagotebi ebinto bigokorekana ensemo ya education. Naigure mogotebigwa ng'a bono Ekerenyo, mobasa gosokia Ruto, ma otoire eyunivasiti, Ruto University y'amaete. Ntagete montegerere buya kabisa, buna omonto okorigereria chiyunivasiti chionsi Kenya. Nonya ekero lecturers bagomete, ekamati eye nero yakorete omogomo oria. Richiko ria Kenya, Constitution 2010, erigoteba kera ecounty Kenya Ebwenerete koba ne university. Igo richiko riria mwaeteti 2010 nari riabaete university. Onde tabasa gocha kobang'aina ng'a William Ruto obaete university. Bori nabwo oboochi. E university imeletwa na katiba ya Kenya. Naende tiga mbatebi, ase financial year eye ne supplementary eye egocha, University of Nyamira terabekirwe besa. Ekiagera kama ingekuwa imeekewa mimi ntaona nonde ase ekamati. Korende ntobasa kong'ainwa Toonie egesaku giaito. Eyunivasiti eri neyaino, na sisi ndio tutaiekea pesa kama kamati eagachwe. Sio William Ruto. William Ruto hakai bungeni. William Ruto hatengenezi budget. William Ruto ni wa kukamuliwa. Igo baria bakonya gokama tiga bakame babaretera. Ko bakaenda bagakama, bakaeba ekero chipaara chiaye nkoenanu, gose eng'ombe rituko erio yaiminchete egaaka endoa etege. Tiga batotebi inki bagokama. Intwe totageti gokama ng'ombe y'abande, ritororo riaito riabeire chinsiaga tokonya koritura. Tari bo? 2028 teri gisairo ogochi kobakamera. Nindwe mweka mogoikamera. Twaigwananire? Tafadhali, esegi eye neya William Samoei Ruto, omoibi number one, omokurumi number one, omonyaborimo number one, echairman bogoaka abasae amasasi amagoro. William Ruto Sisi huwezi tutisha, sisi huwezi tutisha. Nguvu zetu tumepewa na hawa wananchi, na hawa wananchi ndio wenye serikali. Saa hii Patia hao vijana kidogo, unapatia pesa, wanakudanganya kwamba watakuletea kura kutoka Kisii. Hakuna ng'oo. Wapatie, hata ukiangalia tumbo wamefikisha huko, hiyo ni pesa yako na kiogotumia emilioni eyemo oye helicopter koru Nairobi gochaga ocha kwa bantu banemia helicopter egokomba una 1 million shillings rituko chibesa echo nomosacha orusia komobuko eme ni pesa yako wamekuibia. Tutawafinya, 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 tutawafinya warembo ng'wa mong'ero oyo chikura mong'ero oyo chikura nomaete aseki momaete aseki omaete ninu mwang'ete oyo okondugera noakoruga ekere ee buna tomanyeti momong'ere ekiagera abaigwa baino nari nainche nyakobera ari namategi moteima abakobane bakobwate seti tobaeba tari boigo nari abaigwa baino nainyu bakine tari teko babuya igo Nyasaye abaseseni 27 ng'otokobekere kura ng'otokobekere kura ng'orekesoko bokong'ana ongaro ngaro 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 alafu togokora kero omonto narekero mogocha mwensi na amaboko abere mwabwate taribo taribo amaboko abere tiang'ikonyarora osigoro omoke amaboko alafu ekiarekemo ekiarekemo ase amaboko ayo abere ekiarekemo amaboko abere. Aya, one time, one time, one time, William Ruto, one time, one time, one time, one time. Kasongo, maliza uende. Ono omanyete otokobwatie emiaka mumanyete tena myaungaro chitariki 27 chiomotienyi oyo bogenda turogocha oboke bwekerenyo etwachira n'abasani b'amatiang'i otoire ujumbe na togoikaga iga tobatebie mumwakire ekura mwite mokore gose moyokora boigo ngwakire morongaro chikura ngwakire morongaro chikura omweshimiwa kibagendi obatebirie esegi tokogenda motwa tari ongaro esegi tokogenda motwa ere ya Ruto nori okorokwa Fred Okengo Matiang'i onye motagete munegesa kutosi motuga iga goika motenene imara mobwate siongaro egera Matiang'i atware esiko Kenya engima bugwana tore boigo igo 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 agwo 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 igo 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 mbuya mono Nyasaye abaseke Mbuya more naende mbuya more no mosco ng'aro esauri embura titogokora bwango bwango narikire omonto aranyorekende bwango bwango gaki aya abasikie mbere tobwate barakobori chikura chiekerenyo bagatigera omosiko ng'aro omosike matuki asare twakoricognized omosike marube na bari bonsi twacha gocha omosike nere nara takobakorera iga gakie aya asante omosike oyo takobakorera iga rere tigari na igoro abasaliuti iga aya bakorera iga eseri embura aya.